ikisi değil mi? Evet, oyna bakalım. Ben hep böyle oynarım. Nehir okuldan aldık. Ona hediye aldık. Böyle bir şey buldum kırtasiyeden ve hemen almalıyım diye düşündüm. Mutlu oldun mu Nehir? Çok mutlu, hem de çok. Şimdi ben büyük tutkal alacağım. Nehir kendi yapacaksın değil mi? Evet, ama nasıl yapılacağını biliyorum ben. Öğrenirsin. Evet, öğrenirim. Ablam Bayağı güzelmiş bu kablo. Bak tut, böyle açalım. Top yapalım. Şeffaf yapalım. Tut. Ve yavaş yavaş açalım. Tamam mı? Aa, çok güzel. Hadi şu topu. Şimdi topu kaplayalım. Topu kaplayalım. Topla birlikte oynayalım. Topla birlikte oynayalım. Şöyle. Şimdi çıkaralım onu. Şimdi çıkartalım. Biz bunu kullanacağız değil mi anne? İçine koyacağız. Oynayıp içine koyacağız. Kenarda duracak. Evet. Arkadaşlar isterseniz bu gözlerle ya da boş ver. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.